Уласаймнай багашуулай болон эдиршүүлэй номой һанда буряад хэлэн дээрэ хүүгэдтэ зорюулагдаһан «Риноир» гэһэн зурамал киногой мультипликациин студи нээгдэһэн байна. Эндэ хүүгэдтэ зорюулжа бэшэдэг буряадай уран зохёолшодой онтохонууд мультфильм болоод гаража байха. Харин мүнөө Аполлон Шадаевай «Нохой хүн хоёр» гэһэн онтохоной удха хубилгагдажа, олоной һонорто дурадхагдаба. Он немного видоизменённый и адаптирован под современные реалии. Мы пытались рассказать не просто базовый сюжет сказки, который был, а пытались его немного переиначить и рассказать об одиночестве, о поиске друга и о том, как обрести своего человека. «Нохой хүн хоёр» гэһэн буряад арадай онтохон мүнөөдэрэй дэлгэцэдэ түрүүшынхиеэ харуулба. Энэ мультфильмын дотор гэхэдэ, удха гэхэдэ, гансаардалга, һүүлээрнь нүхэртэй бололго тухай хэлэгдэнэ. Би юушье ойлгоногүйб. Шинии гансааралай үбдэлгөө намайе, шамайе эндэ асарба. Ши нүхэртэй болохо хүсэһэнһээшни ехээр зобоношни. Мэрдыгеевэй нэрэмжэтэ хүүгэдэй уран һайханай һургуулиин багша, уран зурааша Раджана Доржиева, гүрэнэй Бестужевэй нэрэмжэтэ ород драмын театрай уран шэмэглэгшэ Алёна Расова, номой һангай менеджер Артур Назаров гэгшэд дээрэ нэрлэгдэһэн һургуулиин һурагшадтай хамта тус студиин бүридэлдэ ороно. Буряад хэлэн дээрэ мультфильм буулгаха түрүүшын тусалдаг хүүхэлдэйнүүдые болон уран шэмэглэлыень энэ студиинхид бүтээһэн байна. Үшөө тиихэдэ Монгол орон, Буддын һургаал болон Түбэд орон шэнжэлэлгын дээдэ һургуулиин эрдэмтэ хүдэлмэрилэгшэ Александр Исаков энэ мультфильм буряадшалжа бэшэһэн байна. Энэ онтохон Аполлон Шадаевай номгоо юм. Харин мультфильмэй найруулагша Артурнай энэ онтохон орын маягаар хубилуулба. Жэшээнь, эхэ бэшэгтэ энэ нүхэсэл тухай онтохон. Харин Артурай мультфильмдэ энэ гансаарал тухай түүхэ болобо юм. Буряад Уласай Соёлой яаманай дэмжэлтээр энэ түсэл бэелүүлэгдээ. Буряад хэлэн дээрэ хүүгэдтэ зорюулагдаһан мультфильмүүдые мүндэлжэ байбал, ургажа ябаһан халаанай түрэл хэлэн дээрээ дуугаржа эхилхэ шатадань ехэ туһатай байха гэжэ найдагдана. Жаргал Лайдапова, Чингис Хамгаев, Буряад ТВ. Улаан-Үдэ хотын тулалдаанда нютаг можын «Патриот» түбтэ сүлөөтэ барилдаагаар 18 наһа хүрэтэр эдиршүүлэй дунда мүрысөөн үнгэрбэ. Тус мүрысөөн Валерий Манзагшаевич Цыдыевэй нэрэмжэтэ тамирай олимпиин халаанай долоодохи һургуулиин 50 жэлэй ойн баярта зорюулагдаба. 1973-да манай правительство тэрэ һургуулиин седьмой олимпийской школа гэжэ нээгээ. Тиигээд би һананам, зүб хээ. Тиихэдэ һайн багшанууд тэндэ ажаллаһан, Галзоев Клим Самсонович, Ивахин. Поэтому мүнөө абаад ошоходо, залуушуул хүдэлнэ. Минии һанахада, энэ яһала һайн һургуули, яһала һайнаар хүдэлнэ залуушуул. Тиигээд би одоо багшануудта хэлэхэ һанаатайб. Оролсожо, өөрынгөө, значит, тамир харуулжа, һанаагаа дүүргэжэ, нэгэ олимпиин алтан медаль манай буряад нютагтамнай түрэхэ ёһотой гэжэ бодоноб би. 50 жэлэй туршада тус һургуулиһаа олохон шанга тамиршад гараһан, дүй дүршэлтэй бэрхэ багшанар ажаллаа, ажалланашье. Энэ баярай үдэртэ хүндэтэ айлшадһаа олон амаршалгын үгэнүүд хэлэгдээ, үнэтэй бэлэгүүд барюулагдаа. Тамирай байшанда хибэс дээрэ 2007 — 2009 оной 150 шахуу барилдаашад 11 шэгнүүрэй хэмжээндэ гараба. Мүрысөөнэй абаргада тамирай мастерта кандидат гэһэн нэрэ зэргэ олгогдохо юм. Тиимэһээ илагшад Благовещенск хотодо үнгэрхэ Алас дурнын холбоото тойрогой түрүү һуури эзэлэлгэдэ хабаадаха байна. Манай уялга, зорилго гэхэдэ, энэ үндэр амжалтануудые улам саашань бүри үндэр болгохо һанаатай. Тиигээд лэ ганса үндэр амжалтануудта бэшэ, һургуулиин хүүгэдүүдые олоор барилдаанда оруулжа, эдэмнай заал абарганууд бэшэ, но бэеэ хамгаалжа шадаха, гэр бүлэеэ, эсэгэ ороноо хамгаалха тиимэ шанга хүбүүдүүдые һургаха, хүмүүжүүлхэ гэжэ тиимэл уялгатай лэ даа. Мүрысөөнэй дүнгөөр 11 тамиршад өөр өөрын шэгнүүрэй хэмжээндэ түрүү һуури эзэлжэ, алтан медальнуудта хүртөө. Александр Цыренов, Майдар Ямпилов, Буряад ТВ.